Ada 200. Dapat nggak nyampe kan? Udah nggak usah, nggak usah. Awet-awet balikan lu. Awet-awet. Lu tanya. Bang. Ini nggak salah tempatnya. Ini nggak salah rumahnya. Baik. Benar ini tempatnya. Sebelum kita masuk nggak enak nih. Kita mau pamit dulu Bang Delman. Bang, orang tua umum kawan kalau ngomong kurang hati. Bang Suhandi ame rombongan datang. Tolong diterima ya anak-anaknya. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Ini rombongan lu orang Betawi bukan? Orang Betawi. Bang, namanya orang Betawi ada perlu dijunjung tinggi. Maksud abang bagaimana? Dan lu sama rombongan lu datang kemarin ucap salam kagak, permisi kagak, ngapain lu datang kemari? Ya ampun. Mau ngumpetin bahasa gua, ntar malam acara belum kelar. Sebelumnya kalau kedatangannya Bang Suhandi dari rombongan kurang berkenan dan yang Bang. Sebelumnya saya mau maaf Bang. Sebelum saya masuk saya mau ngucapin maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Bentar dulu. Lagi. Eh bang, kayu gelondongan kayak minane mau wangi. Ini rombongan lu dari mana mau kemana lu nggak tahu apa yang terjadi. Lu ngapain kantin cuma Ini urusannya gimana? Dikasih tahu belum? Udah Bang udah dikasih tahu. Mau ngapain? Mau ngapain? Mau nyari apa sih kemari? Mau ngapain katanya? Mau kawin apa mau nikah? Dia nggak sabar. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pohon cinta yang di dalam. Nih, Bang Peko ngamer rombongan gak bakalan bisa kawin. Oh, datang kemarin dia nyari perawan kemari. Ini nyari perawan PA udah nenek. Enggak dulu bang, nggak segampang itu buat dapetin perawan kampung ini. Maksudnya? Emang burung kenari terbang diawan ada burung di atap. Ini rombongan lu Bang Andi jauh-jauh datang kemari emang di kampung ini nggak ada yang cakep. Emang di kampung nggak ada yang cakep? Banyak yang ikut. Jadi gimana Bang? Emang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-biji. Kalau begini rombongan wajib dulu segala persyaratan. Iya bang tuh, bikin KTP besar. Jadi pakai syarat? Iya. Kalau masalah syarat jangan dimasalahin Bang. Ada duduk sungguh, duduk sobek udah disiapin. Udah di semua. Abang lihat di belakang mana gua. Mana kambing? Dia nggak tuang ya. Bang dari Jakarta barang pintu di kampung ini. Sebelum syarat dalam pemerintah, insya Allah ya Allah. Oh jadi tetap masuk ke masuk Bang, kemarin pakai kumpulan. Kalau bener rombongan bang, harus pinter ngaji sama main kumpulan. Oh, jadi syarat kumpul. Abang tenang aja kalau masalah kumpul. Abang selalu juara satu yang Oh dia hebat. Pukul betul. Bang bulan roha jangan hitung pacaran hidup pelan-pelan. Kita malu kalau ada bang pitung kalau orang Betawi bisa ngaji kalau main kumpulan. Emang nasi sembako saja gak ada sepiring. Kalau betul mau masuk ada pintu dulu. Kalau gua lihat. Abang Rai ini musrik. Badannya tipis banget nih. Kayak jas hujan yang 10 ribuan. Ibarat kurus bukan sembarang kurus. Kucing kurus mandi di pakan. Biar dia badan kurus, bininya beda apa? Bini ngeliat sendiriannya lo. Ayo Cil. Tuh, silakan. Nong. Musik. Gua baru kulitnya entah bijinya. Ya ban. Biji mati lu berdua. Jadi mana di luar lu mau main? Gimana? Hanya lah. Lawan nggak? Lawan. Ya udah lawan. Masa pengantinnya doang. Pengantin. Bang bintang lawan-lawan hitungin 1001. Aduh ini nyetrum, ini nyetrum. Buset. Gimana? Bintang sawan-awan hitungin 1001. Berapa banyak di kampung punya jagoan? Asik. Nih jagoannya Bang Peko nggak bakal ngadepin satu persatu. Coba banyak. Awas. Lagi otak batuk. Jungkir balik. Kita baru anak buahnya Bang Pekong. Lombang pekong nih. Jadi bagaimana? Gak. Angkatnya berantem nyanyi dangdut juga ada lakonin. Asik. Yang mau memek belalang kupu-kupunya tepuk tangan biar rame jagoan kita adu. Eh, tepuk tangan. Mana jagoan apa? Asik yang gendut. Celengan Semar. Bang, teng gua abang lu kesenteng udah dikit lagi mati. Lama ya, lama ya. Lama ya. Kan belum lama lu. Bang nonton lenong di Sawangan pulangnya mampir beli panci. Kalau ngomong udah sembarangan gua kawinin sama panci. Bang, ada gini aja bang, hari-hari gua hitam nyari kita berantem. Eh. Jampe. Ikutin gue. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Barik lana. Awas, pisau, pisau, awas. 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 Anak yatim, anak yatim lu bawa. Untuk adiknya bang nih abang lawan. Mana coba? Wah, Kalau yang turun, iya. kenapa? Nggak pakai lama disuruh buruan katanya. Ya. Ya berarti langsung dong. Habis. Buru buka. Habis udah. Mana bang kalau begitu bang? Silaturahmi nggak cuma di hari lebaran kalau perlu tiap hari dan kesadaran. Kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran, yang penting kita jangan. Lestari dong. Gua nyuruh sampai maju. Ih, suruh gua Lo biasa-biasa aja nih orang nih kalau main agak begini tuh, langsung pasang, ngapain lo kabur? Kalau hitam kalau enggak ada perlu gue bego. Ya, pasang, ngapain lo kabur? Kalah, kalah. Gua tadi bisa-bisa dari tabuk suruh buruan. Ya belum? Deh. Iya lah, iya lah, iya lah. Sip. Iya. Gimana bang? Cukup bang, bayar airnya cuma biasa bilang bang suruh buru-buru katanya. Iya lah, saya tahu. Mana buru-buru. Ebang mangga buah sebarang mangga mangga kuini tolong petikin. Bangga buah sebarang mangga emang yang gini yang diharap-harapin. Jadi Bang PK udah boleh masuk. Silakan Bang. Sebelum masuk saya mau ngucapin salam Bang. Ada Bang. Abang tahu buaya? Betul. Buaya mencari makan melatih di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Aku Bang. Lagi pesannya berdua. Terus. Abang tahu daun salam? Betul. Daun salam si bumbu dapur pakai topi dalamnya mantel. Kirim salam sama orang dapur bikin kopi rada kental. Jangan.